U mamec twaram, عملية العبور tɛeddu zi عدة مراحل أمنية جمركية، u days a nkunfirmi ṭan billet. U tmenniɣ ad tiri tesseɛdum إن شاء الله ij lɛuṭla n ṣṣbaḥ. U ḥuma ad tsehhlem عملية العبور، على الأقل ixeṣṣa ad tasem 3 n tsaɛatin qber. Matalan ɣawem ɣa 12, على الأقل ixeṣṣa ad tasem ɣa 9. Tina d lajwa aytma d issma di lmaṭar uɛarwi n uɛqab n aytmatneɣ itilin ajmaḍ i waman. Iden ad ɛad nqar-asen مرحبا بكم. Rxu tiweḍ lweqt ad asen-nini الله يوصلكم على خير. Ɛca ma taneggarut, anaf Arrif بصفة عامة waǧi bu Nnaḍur d Lḥusima, ṣafi tṣeffa minzi ayt bab-nnes niɣ tarwa-nnes itilin ajmaḍ i waman qa tɛeqqaben. Rriḥla i txezzam rxuṣ zi lmaṭar uɛarwi بالضبط ɣa Hulanda, u zi lmaṭar uɛarwi ɣa Eindhoven عبر ccarika n TUIfly. Ssneɣ illa aṭas n lmutatabbiɛin-nneɣ سواء di Hulanda, niɣ di Almanya, niɣ di Beljika, niɣ إلى ما غير ذلك di جميع الدول الأوروبية. Tseqsan من ناحية شروط المغادرة. Mamec dawem nniɣ, twa nessawar x شروط الدخول, rxu a nessiwer x شروط المغادرة. البروتوكول الصحي niɣ ccuruṭ zi ɣa tsafam, ha tgem ca n lḥact niɣ tɛeqbem niɣ waha, akken ad txezzam cwayt lajwa ssa zi lmaṭar uɛarwi, mamec dawem nniɣ annahu rriḥla-ya iɛdun ssa zi lmaṭar ɣa Eindhoven di Hulanda. Walakin wa tettut ca like, u ca nadef di ttafaṣil n ccuruṭ aytma d issma. U zi lmaṭar, a nraḥ ɣa iɣarruba, niɣ ɣa lmina n Bni Nsar. I tuɣa aṭas n lǧaliya i zi d-iɛdun, armi yiweḍ iḥeṭṭem الأرقام القياسية di جميع الدول الأوروبية i d-yudfen ɛama ssanit-a zi lmina n Bni Nsar, daɣ Nnaḍur niɣ ɣa rebɛaḍ n lǧihat di Lmeɣrib. Nqar-as الحمد لله, netmenna-yawem إن شاء الله tesɛdum lɛuṭla taṣebḥant, u netmenna-yawem كذلك tɛeqbem سالمين. من ناحية aytma d issma البروتوكول الصحي, niɣ nessawar x lxuruj ssa zeg uɣarrabu. Fa Spanya ticum rebɛa n ccuruṭ aytma d issma. Ya ɣawem iri telqiḥ, ya test عادي, ya Schnell Test, niɣ aytma d issma ccahada n ttaɛafi. Icten zi rebɛa-ya ssen zi tɛdum, u الأغلبية, nṣaḥ x tmerwa, ur d ijj lḥact lla, ad ɛdun aytma d issma s test سريع. Iǧǧan en face i شارع الجيش الملكي, u ttaman-nnes 15000, 15 uru waha, u cek tɛdud zzayes بدون مشاكل ɣa ddewla n Ispanya. U tina d lajwa aytma d issma di lmina ssanit zi Bni Nsar di lweqt n uɛqab n aytmatneɣ itilin ajmaḍ i waman. Win di txezzam rxu aytma d issma rmuyi n Mrič, i zi d-ɛdun ɛawed aṭas n aytmatneɣ zi lǧaliya, zi جميع المناطق. U mara nessiwer x ccuruṭ n ṣṣiḥa aytma d issma, net'akkad-awem annahu aɛqab ɣa Spanya deg uɣarruba niɣ di ssiyarat, ya ɣac iri جواز التلقيح, niɣ Schnell Test, niɣ cahada n ttaɛafi, niɣ PCR عادي. U tra nṣaḥ ɣa aytmatneɣ ad raḥen ɣa lmuxtabar-nni iǧǧan di شارع الجيش الملكي, minzi ssneɣ annahu wenni iggin ttaman icna, wa huwa 15000, 300 duru aytma d issma, i test سريع, u cek tɛeqbed, u tina d lajwa di rmuyi n Mrič. U qbel i ɣa nadef aytma d issma ɣa lmaṭar ɣa daxer, iden ad ɛad nqar-asen i aytmatneɣ itilin ajmaḍ i waman, مرحبا بكم ɣa tmurt-nwem, rxu tiweḍ di ɛca ma taneggarut, yani ɣa tesrem. الله يوصلكم على خير. الله يوصلكم على خير aytma d issma. Wa nessiwer di vidéo-ya ra x شروط المغادرة. Iden ad ɛad aytma d issma, سبحان الله العظيم, twa nessawar x شروط الدخول. Rxu شروط المغادرة وسط تسهيلات timeqqranin di lmaṭar. U ntḥeyya-ten da di lmaṭar uɛarwi x teshilati-nsen minzi mayemmi. Aytmatneɣ itilin ajmaḍ i waman, sdahǧen, sdahǧen iman-nni s waṭas, u ijjen taḥiyya temɣarin-nni. Mamec dawem nniɣ annahu وسط تسهيلات. Di lweqt iǧǧa أغلب الدول الأوروبية, di lweqt aytma d issma, ḥuma tsafar zi Lmeɣrib ɣa Urupa, kksen جميع الشروط, la جواز n telqiḥ, la test. Lmuhim, qqimet akid-neɣ u yalla nadef ɣa lmaṭar ɣa daxer, wa tettut bu like aytma d issma. Yan vidéo annahu simana-ya تقريبا الجميع raḥ ra Diwiya, إلا البعض itilin di Frankfurt, u haqqum rraḥalat i ɣa yeffɣen nhar aytma d issma zi lmaṭar uɛarwi. Ajwa aytma d issma, mamec txezzam di lmaṭar uɛarwi ɣa daxer, di lweqt n uɛqab n aytmatneɣ itilin ajmaḍ i waman. U rriḥla-ya mamec dawem nniɣ zi ccarika n TUIfly ɣa Eindhoven. من ناحية الشروط الصحية, aytmatneɣ itilin di Hulanda. Fa rriḥla-ya t'akkadɣ-awem u nec qa xezzaɣ dayes u ḥḍaɣ dayes, بدون شروط صحية, سواء wa teggid la vaccin, la PCR. Ɛeddun aytmatneɣ itilin di Hulanda, amenni waha. U lɛuqba إن شاء الله ɣa Spanya. Minzi mayemmi aytma d issma, تقريبا Spanya iqqimen rxu waha. Tteshilat timeqqranin di lmaṭar, u ntḥeyyi-ten u ntcekkar tirmizi, neqqar-it u ntɛawad-it, annahu aytmatneɣ itirin ijemmaḍ i waman s da heǧǧen aṭṭas n tteshilat, minzi mayemmi qa Llah iḥsen ɛawen, ggin ij n tamara temɣar i zi d-iwḍen danitati ɣar Lmeɣrib. Aytma d yessma, iɣ nbab teqriban ljamiɛ di xezza ɣar xu, tban xasen lɛalama n lḥuzn d lfiraq ssa zi tmurt-nsen, u rebda qqaɣ-t, ta tɣima tamurt-nsen. Lfiraq x tmurt, lfiraq x leḥbab d lahl, lfamilya. Llah iwṣṣel-hum ɛla xir, u in ca Llah taɛala, ma nɣni txedmit ɣayasen, ɛla laqal, ɛla laqal netmenna ad afen cwayt n lǧew ḥsen zi wanitati ufin rxu. Maǧi bu lǧu nessawar annahu x lmunax, la, nessawar x lǧew, niɣ d lmuḥiṭ, n ṭṭariqa d lmuɛamala iɛamlen lbeɛḍ di tmurt-a, walakin maɛlic, aqa kulci iɛeddu. Bac tawmen annahu iḍ-nneɣ ɛad, tu neqqar-asen merḥba bihum, u rxu qa txezzam daysen lmaṭar ad yebda ad iɛemmer s uɛqab n aytmatneɣ itirin ajemmaḍ i waman. Wa nɛeqb aytma d yessma ɣar ccuruṭ n ṣṣiḥiya. Maǧi dawem nniɣ annahu Spanya itettan di lweqt lḥali faqaṭ cla n test, niɣ d lfaksa, niɣ PCR. Amma dduwal nneɣnit, cnu Biljika, d Almanya, d Hulanda, d Fransa, fa biduni curuṭ. Yeɛni aytma d yessma, sawa tgit tisineft, niɣ wa ɣac bu PCR, ad tɛeqbed amenni waha. U manaya, netmenna-t, in ca Llah taɛala, zi ddula-nneɣ Lmeɣrib ad tekkes, minzi mayemmi PCR n aytma d yessma, أعيد وأكرر، arẓint aṭṭas familya. Fa lɛaila tkewwan s rebɛa, niɣ xemsa, niɣ setta n afrad, tuɣa ɣasen ij n lmizaniya temɣar, i zi ɣa ggen PCR-nni, i zi d ɣa ɛdun da ɣar Lmeɣrib, u tani-yasen s nnej iri ɣra i tuɣa yeǧǧan n tiyyarat. U steqsiɣ rxu ɛad ij n ssiyed da di lmaṭar uɛarwa aytma d yessma, inna min naḥiya aɛqab ssa zi Lmeɣrib ɣar Uliman, tiwḍ aytma d yessma taman n tedkira 700000, 700 euro. Ad tɛeqbed ssa zi Lmeɣrib ɣar Uliman wah. Yeɛni aytma d yessma, asɛar ṣaruxiya. Wa bittali, mix dasen ɣa tanid ɛad ɣasṭu n PCR iǧǧa wa ineffeɛ, wa iceffeɛ, wa c-t-isetta ura d ijjen. Wakin nesqarb cwayt ktar aytma d yessma, ḥuma txezzam. Aqqa-hum aytmatneɣ qa trajan ddur-nsen, niɣ trajan ad ssarsen lbagaj-nsen, ḥuma ad ɛeqben. U rebda awen d dduɛa-nneɣ, a ken-issaweḍ Rebbi ɛla xir aytma d yessma, u qa-yi mt'akked billa tejjem ij n nneqneḍ yemɣar, d nettat i di Rrif, uqmen nessawar x Rrif, nessawar x Nnaḍur d Lḥusima, والأيام بيننا, is qqaren s lluɣa lɛarabiya, lmectaqa teggwat, u ta txezzanin yessawaren, ma jjin ca n umcan-nsen, ma lla. Llah iwṣṣelkum ɛla xir aytma d yessma. U tina d lajwa mec dawem nniɣ, ssa zi lmaṭar uɛarwa. Ssabab n uɛqab aytma d yessma, tmenniɣ zi lǧaliya-nneɣ ɛizzen, ad ṭaḥen daiman rebda cwayt zic, sawa zi lmaṭarat, niɣ ɣar lmawani, u d lmunasaba lmawani, ad nesḥessem aytma d yessma i lmumtila n lwakala lwaṭaniya lilmawani di Bni Nṣar, min ɣa tini di rhada n zic, u sḥesset mliḥ u zzay-s ɣa nextem in ca Llah taɛala vidéo, walakin wa tettut bu like, qqimet akineɣ. عليكم. Isem-inu Juhayna, xeddmeɣ ak lwakala lwaṭaniya lilmawani, l'ANP. Mamec twaram rxu qa-neɣ di lmina n Bni Nṣar, rxu tiweḍ ɛamaliyat lɛubur, ad dewrem in ca Llah ɣar tmurt-nwem. Nḥawel nweffr-awem jamiɛ subul rraḥa, ḥma traḥem bixir u ɛla xir in ca Llah. U tmenniɣ ad tiri tesɛudem in ca Llah ij n lɛuṭla n ṣṣbaḥ. U ḥuma ad tsehhlem ɛamaliyat lɛubur, ɛla laqal ixṣṣa ad tasem 3 n tsaɛatin qbel. Matalan ɣawem ɣar 12, ɛla laqal ixṣṣa ad tasem ɣar 9. U in ca Llah xmenni d ɣa tasem, nweffr-awem jamiɛ subul rraḥa, minha ɣawem xems baḥat lilistiraḥa, dayes klimat, dayes krasa di lmina, dayes lhul, mani ɣa trajam qbel i ɣa traḥem ɣar uɣerrabu, nsewjed-asen i yiwdan i wa ɣa ǧǧin bu ṭumubilat, nsewjed-asen ṭṭubis i ten ɣa yessiwḍen ar uɣerrabu, u aṭas n leḥwayej i dasen-nsewjed, ḥma tafem rraḥt-nwem, u traḥem bixir u ɛla xir in ca Llah. U mamec twaram, ɛamaliyat lɛubur tɛeddu zi ɛiddat maraḥil amniya jumrukiya, u dayes nkunfirmi-tt biyiti, u tmenniɣ in ca Llah ad tasem cwayt zic. Wa nextatem zi lmuyen n Mrič. Aytma d yessma, ḥawlem ad traḥem zic, sawa ssa zi dduxul zi Bni Nṣar ɣar Mrič, niɣ xmenni ɣa tawḍem ɣar uɣerrabu. Ḥawlet aytma d yessma, rebda tekkam cwayt zic, xmenni ɣa tawḍem ɣar Mrič, ma fiha bas ad trayḥem. Tjennbet aytma d yessma lḥesran. U ij n taḥiya temɣar zi reǧǧaɣ tmurt zi umatwem Sufyan. Tmenniɣ in ca Llah taɛala vidéo-ya taf mufid, u ad aɣ-tdeɛmem zzay-s s like, u ij n taḥiya tameqqrant. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.